Wow! Saan yung kalaban mo? Saan yung kalaban niya? Saan yung kalaban ni Bachik? Hala, barilin mo na, dali. Yung kalaban mo, nasa na? Ayan na yung kalaban mo, barilin mo na, dali. Ayan na, patay na. Patay na yung kalaban. Boom! Ayan na yung kalaban. Patay. Yung nakikipaglaban na yan. Sundalo ba yan? Pulis o drug lord? Ayan na. Patay ka kalaban ka, loko. Wala, tago, dali, mababal ka sa ulo. Ala, yan na. Oh. Woo! Ano pala, ma-shock siya, oh. Ano yung Bachik? Loko-loko. Inabot yung